When the doctor make woman go, when the doctor woman go. Pato. Sawe be zo wegi, pa doctor buja buja, sawe be zo wegi la o. Madege una, o ma re o ni gbe. Ege una listen. Mudia neni a o. We mudia na dola ma do u. Mudia neni a. Sazo wege, sazo wege, sazo wege. Mudia ne. We no water we go 45 minutes we go. Iyore gwan 40, o ma se 45 minutes na gwan. E toto agwan na, toto agwan na, ma do zuze yo. Ma do tell now, now when you go gbura e. Ege ni. Sago mezo wegi, abela, calm down, eh? Otaro ni hia no wewe no, otaro na we ne yuri. You calm down, let them talk. You understand? Doctor La Gumagwan. God bless you all. That's all. God said, "Blessed are they that be peacemaker, they shall be called the children of God." Amen. Making. None of those are making problem. We stand for peace as children of God. What really happened between me and Osawuni Azuwege? On a doctor last year, last year February, last year February. One of those people there, so everybody wish her congratulations. Me myself, I wish her congratulations. As Osokpa, my sister, congratulations. All going like you. Who is the lucky man? Who is the lucky man? Wow. What do you think about the Facebook? Don't worry, worry, marriage, who is the lucky man? Lucky, try, no, you're a queen. Omatoma, no, only forget. You know, you're not calling, you know, everybody, you know, the man on a lucky, or no, on a DJ, you know, the way for lucky. Now we get, you know, also, man, now we are tired. Now, every time we are tired, we stay in one place. The spirit of Sebastian. In fact, my brother, Network. Network, no. Network, kiri ye ma clear. Gumagwan. Minuta. Hello. Minuta. Yeah, Minuta. You know, we are family members. Yeah. No, equal marriage na to ina chief. Oje, we. So the main issue no soon. Hello. Hello. Hello, Europe we, e network we, de we Europe, e network we na wave na. E network we na phone network we, abi na house network. Okay. Oh, clear, no, clear. Okay, then we call her a queen. A queen. No, we also know how to do. No, we call marriage. Oya mugo yo hana, oya mugo yo hana wa. Oya come here, area happiness in here. We you marry, oh, basia, we happiness in here. Oh, that, when you 8 to 9 years old, you need. They open for our area happiness, happiness in here. No, oh, me, no problem. You enter bus. So from Victoria to San Sebastian, 45 minutes in bus. Go there, go and ask. What on the road, on marriage, on the road, no, equal marriage na, ina kola by one. Now my guy, me. Oh, you see, now we have to go more. Then I first of all, oh, doctor, please, that prime minister. Ona gere ki so to, ona do. Obi me na wo, obi pa, obi pa je na. Na yo go we are get there. E queen, oh yes, oh girlfriend, na wetin wa are. Na oh how? Oh, okay, no wala. Na why you do this? So we are going. All the man will sort out what happens. So we are going for good thing to happen to him. No marry against man. Everyone will get that. Now, how can you go and marry gay San Sebastian, gay Victoria? Yeah, but state one, yeah, they close. No, possible now, yeah, call Please, imagine where. Oh, what in the tie? No man, what in the tie? Everybody gonna, please stop. Everybody gonna, oh, there's a little at all. Oh, what, So why is it we're trying to block your life? When all our record go, we are record again, record, we are record again. Only we or. Tí mi ń dúró pé ìyá mi gbé marriage, gbé away marriage. Ina do you we na fe gi kwe the marriage na why na we are calling high. Mo ni mo yira na so to e were wo. Ina e were wo. O wa si o we ma we kuni. Secondly, our brother late Koya Master Wu, ona di go ni kwe. No, the one this again, in Momiyo. More than 4 months to 5 months, I'm not this. Ni kana na address ni dia. Ni address ni more than 4 months to 5 months, Imam Olisi. Every year more next week, next week, next week. Say, imagine the deadline. We go, imagine like this na so so time. You can go back. You go, you go, Before you so sell money. Who again? Hello, Walter. No, why Muta Bros? Okay, the third one. Okay, no way. In memory, no see, no do a talent. Omo, 485 million no way. So he receive any money, or what me I said anyway. He receive it, he get it, you know. But because Omo I said any money, he takes it every money. After say my ready for he record it, he said again. You like or not like, but you know one like, you know one send it. So we do like or not. We are so we gonna go to we in February. You know the church no. You know send it, you know. You know, oh no, you know, e kuno de mi gi 485 million gi. On any ku wa de gi 485. No, we wa mu ku wa re. Emine call it queen. Queen, emi pa osu. O mari 85 million, 485 million we wa de mi gi, e mo mi yore. But anyway, then, say, you know, Ikú ìlàwọ̀ ìpèta. Ìjọ, inú ìwé àdọ́nà ìrìnà, ìlú àdọ́nà ìgbà ìgbà ọdún ìrìnà, èdè ìgbà ìwé ìnà. Ọ̀nà ìnà àmì gbé yóò bí èrè, yóò bí ẹ̀, orí channel máa ìwà Africa store. Iná sẹ́bẹ̀ ẹ̀ bí ẹ̀, ọ̀gbọ́n ní gbóni bí ẹ̀. Ọmọ náà, ọmọ náà ní àwọn ènìyàn wọn wá dà so. Ọ̀nà ẹ̀rẹ̀ kó wá dẹ̀ gèrè mú jẹ́ ní wá ní 485 euro wà nẹ́bà. Ọ̀nà ẹ̀rẹ̀ kéré gbèrè yà. Èyí ó yìnbọn rẹ̀ ní Nàìjíríà. Ọ̀nà àkọọ̀lẹ̀ mẹ́rin yẹn ló ń yí ta. That's the end. Wa so, oh, yi ba, oh, ọba yi wọn ọ̀nà rẹ̀. Wọ́n ti marriage ní àti àpò ní àti àwọn ọmọ ní gbà yìí. Bí mo yìí ló ṣe ọmọ náà gbà yìí. Well, because ó bí ẹ̀rọ yóò ṣe no doubt, ọ̀sẹ̀ ní kèké. Ní àríwá, ó wẹ̀lẹ̀ mi, wẹ̀lẹ̀ mi sùn dàwẹ̀, ọ̀sẹ̀ náà stand ní ó marriage ní gbà yìí. Ọ̀nà ìgbà the worst thing, because ó ti invest, ó ti invest in marriage nínú ẹ̀. Okay, but even the man are, why get put time with the man are here. Or time, so we were man, why get time? Also, the same one of the marriage. What you are going to Because the marriage you might buy, oh, what, you know, you know. You know what I say? Okay, thank you very much. God bless. Mujane. Choir master, he man, Osalobua dege. Doctor no how we address igume. Choir master, me address ni after they make you. Oni na bono fua. When wa ya do eke koti. Me ma se tami yore wa ime okpeni ka okwea. Ga ime igu kpeni ka okwea. Ni jore na abo ye kube hia. Igu kpeni ka lasi ni ari koti ba ni pe igu rereji. Maybe jore ka no, no si ni ari koti. Ijore akele ko hia, akele ko hia. Sawe mezo wiki. Sawe mezo wiki, down yo. Down yo, down yo. You have judged before. Ugwane, down yo. Sawe mezo wiki, mudia nani ya? Well, Mujane, what we man no water, man no water. You understand well. What judge the matter be what by gui, what by judge. Sabe zo ki Mujane, Mujane. Well, Mujane, je bukia we gese bote na na we Mujane sa zo we ge. Pastor, doctor. Doctor. Doctor Mudia, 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 calm down. Calm down. Wa to wa pe. Wa we si. When wa hear ya gele Mudia gwan. Wa ya teve no wa rion. Wa to. Wa mu seven wa. Edo we zo na ri ga na ri gyo, no ri kuma ya gye. You understand? So, Osaloba na gi mami oku ezo egbe, Osaloba na gi mami oku egbe. Ukpogbon ode na. Ema ni bun ro ma ya gba ko wa Happy New Year. But nya ye ro be de. So wa mi ede ne na, o mari ma wa si ko sa se, o wa ge ni ka o se. O wa ri le tradition se. E ti ni ka we tun dazi e no. O we ni mami ede ne. You understand? Emi opara gbona na gbogbo yi. Ibalegbe e bi o mi si. Ibalegbe e bi o ko di o wodo ya. Wa dan we ho. Sa we me zo we go dan we o me na. Udere mi an wa wu gidi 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 na. The truth is that for all the judgment, kene Osawemezowege gui, kene Doctor gui, kene Yore gui. Number one, ezo ni wa dere wana, no wa si o, no wa si o kakan, no ge su kakan wo, or engagement. No sun ni. Ogo ba yi wana. O si o kankan, no si o ligi, no si o wara. You understand? Adame yo, Osawemezowege dame yo, dame yo, dame yo, man. Dame yo, man, yeah. Will you calm down? Gui ne ban. Eme ya no gui ban. Dame, we gu dia. We mutiane, we mutiane. We mutiane, we kia kwane, we ta, we ya ni ma. Dame yo, Osawemezowege, dame yo. One, eh? Ene engagement ring, one. Two. Dame yo, we gi me guan ya. We gi me guan. Iye question, iye agu eguan. Dame, Mudiane, wo gui ban. Two, even we gui me, a point we give village me. What about ga ne me guan? What ga ne me kiri problem ilare. Even no sono eko, e we nu gui. Ni yore u, o we nu gu na gui ya ladia. So that is why I'm giving you the point. The first point nuka wa give you bona. We give okay 600 euro. You understand? We gun kan. Iya mu wazen the platform, yore mu wazen platform, okay? Then engagement ring. Aya engage you, we nu tami yore, yore na tami doctor. Abi? Any yaru so no zo we ko. You understand? Now, yore na we do gui oge. We ne many ya de he. We ne wa ya assume ni here concerning a marriage ni. Dame yo many ya, dame yo many ya, we ho, ho, ho. You understand? Ke no geze mata, ke no geze ubi wa dame yo. Uvion pa wa ya gui yi. Ke no geze mata o, ke no geze ubi. Uvion pa e wa ya gui yi. O wa ato. Saloba na egwa mi ku ezo, egwa mi ku gbe, egbe. Udere, Osawemezowege. Dame yo, eh. E life na no dere na, eh. Emi okparo, yo bo kan si aye, e ma gbona hin. Ma dere wa gun bona ni. Osaloba na gi eseki ma, yo, lo bi enia, akwe ma yore. Isobogi yore, isobogi yore. Adu agbene peace. You understand? Ima dere mi okpa wa gbona, no se na gbolegbe, no se na gbegbe yi. You understand? Okeke ni ma ye hono ri ni egbe egbe yin. Iyore. Adam yo me o. E ma ta ma we na ti yin, Iyore wa me big blame as a leader. E 40 gedegbe gwe we. Ma dere a presenter we hin. You are a comedian. Do my mean presenter we hin ya fun explain ma we na. Your kind of presentation, you are a comedian, you are a preacher. You understand me now? In our presenting, presenting, so you should always speak as a, you always act as example of what you present. You understand me now? Osawemezowege, I will call Osawe Zewegi before as your second in command. You understand? It was your second in command. So those are always Zewegi now have anything no our about discuss. Okwo, okwo, or gossip is say. As me, you know, my tight friend, they can open such secret for each other. Open a secret thing, man. There are things that always give you time where a doctor will home. That is the reason why we are very close. Say, oh, I was always get my what the private take me, but I'm very home. You understand? And besides, she is your second in command. If you not concern engagement in what soon, Oma keke ni daughter home. One, no Adam yome. Two, a daughter give a home, daughter of Adam yome as a man. Urugwe bue kwe vana. You supposed to. Yeah. Okay. Iya gbe ba, doctor that way, you know, to make the engage, you know, so ati, you know, so ati go here. Okay, down here, man. Okay, fine. Now, Mudianenia, Mudianenia, so we Mudianenia. Sawe Zewegi, Sawe Zewegi, we Mudiane, we iba le gbe yi na Mudiane. We, oh, we lo. We calm down, we gi ma gwan yo, abe ni ma gwan yo. We gi agwan yo ni a. Dayo, Sawe Zewegi, you calm down. Eh? Calm down. Doctor, Mister Doctor. Doctor Mudiane, Doctor Mudiane, wa Mudiane, wa Mudiane, wa ga poison na nezo na fu to wa soro. A matter na matter na ogba baba yi, calm down. You understand? Lao, calm down. You understand? So, wa down yo, man. A doctor, doctor, wa talk be. Osaloba no go ya man. You understand? When God make you a leader, you understand? As a leader, there are some qualities of a good leader that you're supposed to have as a man. You understand? You are in between two women. Automatically, uye na okpe no yo kweva. No kweva gwe wa. I understand. Adam Yomeo, Iyore and Osawe Zewegi. You are in between two of them. And you stand as a man. We are investigating. We all say we or engage Osawe Zewegi. A man engineer work. Egba, una we, je emi no ma, ano ma, emi no ma, For that, emi si no gwa, ogwa lo da Osawe Zewegi. Osawe Zewegi Adam yo. Emi si ogwa lo da Osawe Zewegi. Because woman Osawe Zewegi ya de ye, so lo na gisaka de ye ti. You understand? That was a very nice one. You understand? But Osawe Zewegi, una do overreact. You understand? Una overreact. Okpia nu we omo ku wa. Ona de bi you obo. Adam yo me. Ege sunu. Dami yo me nia, dami yo me. We no je wa tama we na dami. Okon wa dami, okon ga be no ka this virgin we. Okpe no this. Let me tell you something. This is where dami yo. Dami yo me nia. Dami yo nia, my sister dami yo. Okay. Omania, omania, my own way. We Mudiana. Na forget every man. Na sisi we, wa we man na giro nia. Wa we giro na forget na wa dole na forget chat ogi man na giro. Okay, fine. So we zo I hope we that we I know talk about because we at the other yo. We iya man na giro now. Iya man na giro now. Na forget the matter now. You understand? Osawe Zewegi, Ogwibana, any man no yeguri. Are you interested in the man? Okay, okay, na forget on it. Ogo, ogo, yore mu ya ze platform oge, na second point, the only day. Okay. What's the una mu Osawe Zewegi azen? Media. Mudia, then the other time, we no the other time, but ya wa dole yẹn na na fun to la wo je. Okay, good. Iyore wesi. Sago me zo ge adam e ho. Man understand me now. Edo we ozuo ama emoki. Dan me na. Aya ke no ko na bie. Ana we no mu e no mu e kun dare. E kun la bie, wo la bie. Ati ka mo ko no mu he dare. Le tu e ya gin. You understand? Or we ma mu wa zen. You understand? That's number one. Or we mi na ne e members mi na do ha mi yen we iye re o ezo pa gedegbedi. And what, Damian. Damian, Damian, Sazo Wege, Sazo Wege, Sazo Wege, send video aye. Send video aye we, ọmọ wa we gba gwi, ọna ka wi ma teme, uwe we to ni ko aro, to ne so fo. Sago me zo wege. La ewe mi video, you understand? Ewe mi video. Let's make this peace once and for all. Emi na ni aga, emi na ni ezo na yi do sunu. So ga make a peace ni once for all. Na you need ezo. La. Sago me zo wege. Wa Mujane, wa Sazo Wege, Sazo Wege, Doctor Mujane, Doctor Mujane, Yore Mujane, Sazo Wege Mujane, ume wa kwa. Voilà, ho. Ga agwa boni ane, agwa boni ane, agwa pe wa ne, sisi ya wege ma yiro, agwa pe wa ne, wa yi toni re, wa yi toni re. Ọmọ anya, ọmọ anya, umewe, umewe. Umewe, umewe, umewe. Okay, wa wesi. Mudiania. Sazo Wege, doctor. Wa Mudiania, wa Mudia, wa wesi, wa wesi, wa wesi, wa wesi. Wa da yo. We Mudiane, we Gimagua, Sazo Wege, we Mudiane. Ah. Sazo Wege, Sazo Wege, Sazo Wege. Ah, wo, wo, Mudiane, Mudiane. Wa Mujane, wa gbedo, wa gbedo, wa gbedo. Doctor Mujane, Doctor Mujane. Sago me zo wege, down your man, down your man. Boy, Baba with this man. I no dey like nonsense. You understand? I no dey like nonsense. And you need that, what you know say na this going, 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 now. Or no see, you could not respect no man. I dey insult all of the way. You know say na insult you could now. I, ikpiare na to tagwan. Unu we My friend, will you keep quiet? Then I write work, you work, you write work. You don't We mutiane ni, we mutiane. Daniel, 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 listen to me, listen to me. Illumination on you will be illumination on you. Is that not what you have said since? E nu we ya tasi, e nu yore we ya ri eju we. E we tala wana si. Sawo me so we gi ya. Mutiane. Mutiane we gi agun ayo. Na. A du de do ala aga nanu lelo otemenye ako krese do. Unu ga ze, unu ga wani. I don't understand even now. Venu we, venu yore vio gbuwe. Eru we vio gbu yore abetu we miamia. Calm down. Ijo. Sago me so wegi. Mutiane ni ya, mutiane. Mutiane ni ya, mutiane. We mutiane ni ya, ma be yore kika. Even on here kuwanania. We ma be yore kika e. We ma be yore kika e. Doctor, I'm a doctor no mudia. I'm a doctor no mudia. I'm a doctor no mudia. I'm a doctor no mudia ne. Sazo wege, sazo wege. Ma bebe ni yore keep calm, eh. We keep calm. Keep calm. Ayi gbale be wa wa gbo na. Ebe agba lo wa gbe. Ebe agba lo wa gbe, aya mu no fo, aya mu no bu fo. Amai kpa wọn na nia. We was here na keep calm, we ma kun eni. You understand? There is nothing like kun wan. Wa ya gwi wọn na nia. I think, I believe we want to watch the platform, I watch the comment, man. You understand? Damn you, man. Damn you. Damn you, nia. Ugwe owe, iyore gwe owe. Ugi magwan yo. You understand? Vini we yo gba gba na do we na re court, we na re lawyer, we here gwan ye lawyer we boy. Because me ya no me, o wa fulo me be ko be me gwan na. We mudia na ni, eni ni ya ya ono fo eje na na. Nene ni ya ono fo ne, ne no we de gbe ade ba e. Mudia na nia, mudia na nia, mudia na nia. Ma be iyore, iyore ma be iyore nia. O keep calm, because o na, o ma gwa le zo. Gbe, gbe, gbe ni. Oge so gi, ya, da, sabo, sabo so gi. La, if you know what, if you know what, la, wa are you answer your man? Mo? Very, damn you. But you know when you answer your man, very simple. Ima na prolong it. Tell me one word. No, ni yore uno dawe wo yon. No, ni yore apologize yo, you know, you know, you know, you know. Just tell me, you know, go soon. One. That's number one. Abi, Mujanel, oh, no, nobody should obstruct her. I'm just asking a very sensitive question. So number one, as a normal way, live video, he should go and apologize to you, Abi. Yes. Okay, owe o. No forgive her. No ya mu me ari e koti be mi ni mana opa ma eva. Amu we. Idinu, wa we re wo pa lo na mu we ari koti ya. Wa we re wo pa. Ijo, Doctor we mudia na, doctor we mudia, doctor we ga egun. Ga egun. Omani, omani, we gi agun yo ni, we mudia ni, we gi agun yo ni. We since we take no do we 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 mudia we gi agun yo. Tí no da wori no sono we na utani na? Oko oko lao. Mo zo to. Mo understand. E worry. E pisi gari. Mo understand me na. Mo understand. Down yo me na. Lao, lao gbedon. Mo na, mo do tell me no da wori na we. No apologize to you for that we azon. Mo understand. Sister Yori Reba. Wato. Salo bono deba we. Mo understand. Do we agaragbon. Ana seti kpagara. Agagune gbegiri obosodo. Mo understand. Aragbon ana ti make up. You understand? Agagune kuno fo agiyo mai. Ima dere mi opa wa gbon na. No se na ga log egbe yi na na mo we egbe. You understand me now? Ima dere igho kpa we life na na wa mu, na wa mu gogogo na na ma no gi la account. Na hun do ni ame. Ti fun emu wa ti na hun. Hun da we. Ke no fe ya yobo musu. Ki no wu wo kogbo. Ula pa gbo yari. The same room, e ma ya na ya end, which is 6 feet. You understand? So, ima dere mi opa wa gbon na ni ma hia gbogbo egbe yi, ni ma hia log egbe yi. Yori, lao, yo salo bwa emi we. If you are really a leader, you understand? Una gele as a leader, no salo bwa yi we, ni ka o yi we, ni wu kini. Wa la live video we. Wa la live video we. Make a specific. Okay. Bang. Okay. Wa mujane, mujane, wa mujane, wa mujane. Good. Abi je we ya fe, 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 ro ri ekpetu ge na no gi ma. Kabira we no ri ekpetu ge na no wa lao. Vbene ima rere ya buẹ, ọghe ọvbokhan ma ghi buẹ, ọghe ne ọwan ma ghi buẹ, wa miẹn ima vbe obọ, ya vbe le emwa imiẹn. Iyore ovbi ọmọ zẹ, I le emwa imiẹn, Osazo Wege, I le emwa vbe ivie sọta, ivie mẹ ba wẹ ya, ivie mẹ ba wẹ ya fẹfẹfẹ. Ne iran lao, ne iran ye obọ wu ekhọe. Ma o ne ẹzọ na ghi a sunu, ne ọ ghi a repeat. Avbe iye vbe ya fẹfẹfẹ ne ọ rre ẹkpẹti ughe ni, ẹkpẹti Iyore ovbi ọmọ zẹ ne uwa lao. Ọ wẹ emwi ne ọ tiẹn vbe orhiọn. Ọ wẹ Iyore wẹ, iye, imẹ ba sa ka miẹn mi na. So, ẹmwẹ na vbe le as a final in wa ya fẹfẹfẹ. A o ne ẹzọ na fo vbe ẹdẹ nẹ na, ma ọ na ghi gbe kẹ na kpa, ne iran da feel it and gbe egbe. Iran eva na na kha na, ọse kankankan iran eva gha khin, ọtẹn iran gha khin. Ke emwa ya, ke emwa ya, ne Osazo Wege fi unu gie, ke emwa ya ne Iyore fi unu gie, ne uwa lao, ighe mwẹ vbe iguẹ, avbe erha mwẹ vbe iye mwẹ, wa mu ẹzọ ye otọ, wa mu ẹzọ ye otọ, oya nọ ta ne uwa gu ẹwaẹn fo. Iye mwẹ Iyore, I ka wa rinmwian wẹ nọ, ma understand. Kemwi kemwi ne ọ miẹn wẹ ọ sunu vbe orhiọn, you understand? Zẹvbe ugue ne Osaro ya gue wẹ. Mudia nẹ nian, wẹ wẹ na wa apologies nuẹn. Wẹ je guan nẹ, wẹ je guan nẹ, wẹ je guan nẹ, ma guan kian, wẹ je guan nẹ. Ah. Ẹ o, mudia nẹ o, mudia nẹ o. Mudia nẹ o, ya ta wẹ mẹ zẹ wẹ ghi ya nọ wa ta kpa. What is, well, good morning. Good morning. I'm coming to that place. Doctor, first, about the witchcraft, I want to clarify about the witchcraft. You understand? Then we'll talk about the court. Lahọ. Okay. Gumaguan, gumaguan. Okay. Mudia nẹ, a gui, a ni na ta mẹ gbe, a gui. Sazo Wege, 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 Sazo Wege. Case court, when Mister Juliet Nkwari case court. Ọ na amọ n'Osa, ọ na ye bọghe ya wi eternity ne wa. So, ọ na ya, so, Ma bẹghe, Damiyo, wa mudia nẹ, wa mudia nẹ. Ma bẹghe ọmọ ne ọ mwẹ wan, a leader is always a leader. Iyore, oru a tọ ẹvbo na gbọn ma wẹ gbe. Iyore, Iyore like call, Iyore you be call. Mudia nẹ nia, mudia nẹ, Sazo Wege, Sazo Wege, Sazo Wege. Calm down. Sazo Wege. Wẹ se vbe record ya, wẹ se vbe record ya, na kwe, ukpọn ni, igho nọ ike. I cannot say it. Don't even go there. Sawe mẹ zo wegi. Sawe mẹ zo wegi. Dam yẹn. Doctor Mujane. Doctor Mujane, doctor, awo ne zọ na fo, na se zọlọ e. Ezọlọ, ezọlọ, na se zọlọ aye. Awo ne zọ na fo once for all. Na se zọlọ aye, wala awo. Sawe mẹ zo wegi. Okay, let me pick some other calls. You understand? Even anyone have a matter, no, understand? Hello, I talk better.